Il friulano è una lingua molto gioviale che si addice ai momenti conviviali. Per dire no grazie non ho più sete in friulano si dice buong ma cassetti le ultime ca sedi le ultime buong ma cassetti le ultime per dire Giovanni ha un problema con l'alcol. In friulano si dice al bev come ne gorne come une gorne al bev come une gorne per dire no grazie non ho fame. In friulano si dice o ceni te tace o ceni te tace o ceni te tace o ceni te tace festeggia meglio parla friulano am raccomandi.